Alhamdulillah wa syukurillah. Mari sama-sama tiang pelungguh sami, nggih, kita ucapkan rasa hormat kita, takzim kita kepada sahibul majlis, akhina fillah al-mukarram Tuan Guru Haji Raksanjani, Lc., yang mana berkat beliau tiang pelungguh sami kita bisa berkumpul di tempat yang mulia niki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Oleh sebab nike tiang pelungguh sami silaq yat bareng-bareng tunasan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau selalu dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada beliau umur yang barakah fi taatillah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami, nggih, beliau tetap diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga bisa membimbing tiang pelungguh sami, nggih, sampai akhir hayat beliau. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tak lupa juga kita ucapkan rasa hormat kita kepada para sesepuh, para pelingsir, para tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya hadirin wal hadirat hafizakumullahu ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami kita semua selalu dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami kita semua selalu diberikan karunia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kebahagiaan fid dunya wal akhirah, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nggih, tiang pelungguh sami, seandai ilmu niki, nggih, maraq ilmu Imam Syafi'i, Imam Nawawi, dan ilmu-ilmu yang lainnya niki tiang pelungguh sami laeq wah tebahas. Laguq sampai mangkin alhamdulillah, yabqa kama huwa. Tetep araq tebahas, masih inget napi saq tebahas oleh para alim ulama. Kembe masih araq maraq menike teinget sampai mangkin? Napi sebapan inaq tuan, amaq tiang, inaq kake tiang? Napi sebab nike? Sebab tecatet, tetulis isiq murid-murid beliau. Nggih, dari Imam Syafi'i turun jok murid beliau Imam Nawawi, Imam Romli, nggih. Macam murid-murid beliau Imam Malik juga seperti nike, tiang pelungguh sami, sampailah kepada kita semua. Oleh sebab nike tiang pelungguh sami, patutnya ilmu nike jangan lupa untuk ditulis. Nggih. Al-kitabatu qaidun. Tulisan itu adalah sebagai penguat, sebagai pengikat. Jari tali penguat, ande nampure araq napi aran nike, araq unte bedoit, atau araq sampi, araq bembeq, araq kaum. Ande ndeq lepas, bareng bicara niki yang peraya Bapak. Mutaliin. Menike juaq ilmu tiang pelungguh sami harus araq tali niki tiang pelungguh sami. Nggih, jari tiang pelungguh sami, mari kita tulis, nggih, pengajian-pengajian tiang pelungguh sami. Di mana pun tiang pelungguh sami lumbar ngaji, jangan lupa untuk menulis pengajian-pengajian tersebut. Adin araq mauq oteq, adin araq upaq. Ganjaran dari Allah Subhanahu wa Ta'ala memang tetap ada niki, tebeng niki tiang pelungguh sami. Laguq adin araq nilai lebihin. Nggih, salah satunya adalah napi tiang pelungguh sami mum catet pengajian nike, mum tulis pengajian nike. Ye isit enget-enget lemaq, oh kaya tuan guru ni wah bepilin. Oh kaya ustaz niki sampun meninggal dunia, muk bacaan Fatihah sekali. Al-Fatihah baseng. Mauq pahala pelungguh. Terus guru sampun najah tiang pelungguh sami walaupun sudah tidak ada di dunia niki, tiang pelungguh sami pun mendapatkan pahala. Nggih, sambung pengajian yang sempat tertunda tiang pelungguh sami, araq mu janji tiang pelungguh sami lamun ndeq salaq niki tentang doa adeq saq embe panjang umur sampai 120 tahun. Masih inget niki? Ah, mangkin ampure, inaq tuan pire umur mangkin niki pelungguh? Ah, ndeq taon base. Pade maraq cerite duit nike dengan-dengan toaq, dengan-dengan lingsir laeq lamun telupaq isiq dengan toaqan tanggal lahir tekoloq eleq tanggal 31 Desember. Pelungguh iye tadah bareng nggih, 31 Desember tem lahir nggih. Ah, iye tadah niki. Ande pelungguh mangkin berumur 50 taun, 60 taun, 70 taun tiang pelungguh sami, insya Allah kita niatkan doa bareh insya Allah ya kebeng tiang pelungguh sami, mudah-mudahan panjang umur sampai 120 tahun. Kaya enam. Napi? Pesusah jari bedoe pelo umur ndeq pesusah dengan. Nggih. Kalla 'alan nas, ndeq sampai jadi penyusah. Panjang umur adeq saq sehat. Nggih. Niki pelo umur laguq jadi penyusah doang kan ndeq araq kene ndeq nike. Umur 20 taun gandoang taoq nike, leq atas kasur. Nggih, gandoang tepurut tepersi isiq anak napi nah maraq basen baruq inaq nike. 120 tahun adeq saq barokah. Artinya barokah tetap sehat walafiat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sendeqman nike laguq yaq bahas sekali masalah hadis yang sempat tertunda kita bahas, yaitu hadis riwayat Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Napi nike tiang pelungguh sami, hadis saq bejulu "Ihfazillah yahfazuka." Nggih. Sampun tiang bahas niki, "Ihfazillah yahfazuka." Sampai pembahasan, "Wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah." Bahwasanya tiang pelungguh sami kita meminta hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meminta napi juaq niki tiang pelungguh sami, minta rezeki, minta keberkahan umur, minta apapun juaq, kita minta hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa idza sta'anta fasta'in billah," dan mintalah perlindungan, pertolongan hanya kepada Allah Subhanahu. Hanya Allah lah yang memberikan kita perlindungan. Hanya Allah lah yang bisa memberikan jaminan perlindungan kepada kita semua. Oleh sebab nike tiang pelungguh sami, serahkan hidup mati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin niki nyawe manusie ndeq naraq ajin. Ampure maraq nyawe meong, maraq nyawe manok, semeleq-meleq gorok, semeleq-meleq mateq dengan. Tidak boleh kita tiang pelungguh sami membunuh sesama umat Islam. Membunuh sesama umat beriman. Menyakiti perasaan dengan beriman saja dosanya luar biasa tiang pelungguh sami. Apalagi sampai tiang pelungguh sami yaq mateq dengan beriman. Oleh sebab nike tiang pelungguh sami, di sini kita bisa mengambil pelajaran bahwasanya umat Islam nyawa seseorang muslim itu sangat mahal. Sangat berharga, tiang pelungguh sami, sangat mulia. Sampai-sampai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sibabul mu'min fusuqun wa qitaluhu kufrun." Sibabul mu'min, cacian, makian, berkata yang tidak baik kepada orang-orang beriman. Ndeq kanggo saling ngoloq, ndeq kanggo saling ejek, ndeq kanggo saling hina. Araq cerite batur, araq batur saq tao tegoloh, araq batur saq ndeq tao tegoloh. Araq batur tao tegoloh doang, laguq ndeq tao tegoloh. Nah, niki saq demen laloq on. Pas nie begoloh jaq, ih, kedemen goloh batur. Laguq pas nie tegoloh jaq mulai taek awak meni bejagur. Wani, wani ngene. Subhanallah. Ie pun tiang pelungguh sami, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sibabul mu'min fusuqun." Fasik hukuman bagi orang-orang yang suka mencela orang-orang yang beriman. Pade no maraq jemaah tablig, kaye laeq tiang milu jemaah tablig. Oh, pelungguh. Ampun, Bapak. Nggih. Oh, jemaah tablig bagus. Semua berjalan, baru nike berjalan dengan dakwahnya masing-masing. Laeq tiang mauq mondok leq Sragen. Wikan Bapak Badeq. Nike Pak Kiai Abdul Halim Ad-Dimyati nike Sragen, Dewan Syura Jemaah Tablig, sampun bebilin tahun 2003 Badeq waktu nike. Masih tiang di Sragen waktu nike di Jawa. Lalu tiang masih kodeq, umur 14, 15, lalu bedai. Waktu nike sudah tidak ada kompor lagi, ampure Bapak nggih, lain ini cerite. Jemaah tablig ni kene JT, orang mangkin jaq istilahan. Lamun lain ni kene JT, jemaah kompor ni, mbe leq jemaah kompor, jauh-jauh kompor ni. Laguq waktu zaman tiang kah jauh kompor, kepeng jauh. Nggih, kumpulan musyawarah, pire ye siq anu mangan jelo ni kumpulan. Ah, araq jari tukang khidmat. Khidmat niki saq jari belanje, jari meriam dan sebagainya. Nggih, kan araq kompor lah waktu zaman tiang. Ye tao dait kan wah niki tetu berdakwah nike saq langsung dari pintu ke pintu tiang pelungguh sami, ye tao dait araq manusie maraq Abu Jahal, nggih, araq maraq Abu Bakar, nggih, araq maraq Abu Thalib. Berembe kenen, araq maraq Abu Jahal, tok, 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 "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ngene en buka lawang dengan tok, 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 "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Dia araq bejawab. Telu kali engkahan. Nah, niki pelajaran untuk tiang pelungguh sami, adab kita bertamu. Telu kali kene assalamualaikum, ndeq naraq dengan bejawab. Nende paksa empat kali, lumbaran. Atau nende ngintip. Lamun araq ngintip, lamun niki jaq kanggo telecok mate, nampure. Lecokan, ndeq naraq kisos. Baru base jaq lamun telecok mate, tebareh isiq telecok mate. Niki jaq lain hukuman. Nggih, ndeq kanggo ente batur leq dalem kamar. Care dengan toaq bajang, nggih, leq Lombok niki penganten baru lah kaye balen bedek. Araq penganten baru tuh. Kok ente leq bedek kan? Nah, ni jaq kanggo telecok mate ni. Mase ente dengan besenggam. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketelu kali sogolen dengan nike. Mupara nyen sambut solah-solah, silaq niki lumbar tame, silaq niki lumbar tame. Niki meni tantoaken. Apa kowe? Ngene no. Apa kamu? Kamu kami juga sekali-kali dia paham bahasa Jawa, terutama untuk Jawa nggih. Musa terakhir saq diterima lalu tekene si batur Jawa, kalau bahasa Jawa waktu nike. Laguq araq bahasa kotor, sogol. Asu kowe uni. Wikan kene asu. Uni tekene, astagfirullahaladzim. Uni tesumpah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Uni jamaah kancen rombongan. Biase kancen empat atau telu. Sekeq jari dalil dengan kampung sana, nggih, jauh lah. Sekeq jari tukang penunjuk jalan, sekeq jari zikir, nggih, untuk mengingatkan, sekeq jari amir, nggih, jari pemimpin rombongan untuk pergi jauh lah. Wih, sumpah ate. Allahu Akbar. Lamun wah maraq niki tanjak bilin. Tebilin. Lalu malik ngelining ke bale saq lain. Tok, tok, tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung sugul niki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, solah dulu niki, cak. Mudah-mudahan ini. Ayo, silakan Bapak. Di sana di masjid ada pengajian bayan, bayan maghrib. Mungkin ada kesempatan waktu, silaq niki lumbaran. Nah, gitu. Oh ya, nanti kita lihat nih. Nanti kita lihat. Ndeq menolak, ndeq langsung milih. Nah, niki maraq Abu Thalib. Nggih, paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ndeq saq maraq baruq saq nike jaq, wah, sumpah, macem dikata-kata kasar. Lamun saq niki jaq, ya halus, oh ya, nanti kita lihat, mungkin saya hadir atau tidak. Nggih. Mau berikut dan lawang saq ketelu jaq maraq Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sila, Bapak. Di sana ada pengajian, mangkin niki sila. Saya kayun hadir, ya sila lumbar di masjid. Oh ya, nani lampaq. Langsung lampaq kance itu rombongan. Luar biasa. Ini adalah seperti sifatnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Oleh sebab nike araq sopoq jamaah leq kampung saq lain, Nablik nike. Ye unin Pak Kadus, temu carite. Alhamdulillah, ada jamaah tablig yang tinggal di masjid kita. Semenjak jamaah tablig tinggal di masjid kita, alhamdulillah, tekeq ndeq uah dateng ni. Belencek ndeq uah dateng. Seakan-akan ite jari oat tekeq. Innalillahi wa inna ilaihi. Laguq sabar, masa ye emosi. Araq endah mau nyeletuk kene, yuh, pun bawa genti maraq bawa bebek uni. Ah, ndeq kanggo, ndeq. Nggih, bawa bebek uni kene dengan. Nggih. Jadi petakut tekeq uni. Ini tidak boleh tiang pelungguh sami. Ndeq kanggo saling ngejek, apalagi pire beratan. 60. Oh, keberat temaran. Ngaku jawe, langsing. Titao angen dengan, mu salaq angen. Sakit angen. Araq batur tiang, iye tadahan. Teduq, tejorok. Tebah belum batur nike. Ape mele muni? Wah, bahaye nike. Iye, ampun tiang pelungguh sami, orang yang suka menghina orang beriman atau mencaci mencela umat Islam, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukumnya adalah fasik. Wikan kene fasik. Ini kene fasik, fasik, fasik. Lamun ini wikan aran fasik. Nabi kene fasik, al-fasiqun khuruju an taatillah, yaitu orang-orang yang keluar dari ketaatan kepada Allah Subhanahu. Iye kene dengan fasik. Pade maraq dengan mame ampure saq ndeq kadu celane pelo. Nggih. Napi kene ndeq kadu celane pelo? Kadu celane eleq atas lutut. Atas jengkun. Mumparan diriq gagah lalo. Becelane eleq atas jengkun. Nah, niki tiang pelungguh sami. Jari maraq menike tiang pelungguh sami beketuan tiang eleq sopoq masyaikh nike merase as-salatiyah. Nggih. Syekh, berembe standar dengan nike tekene fasik, fasik. Unik tiang beketuan. Tapi basen beliau, salah satu tande standar lamun dengan mame no termasuk fasik adalah kebiasaan ndeq tutup ulu. Ndeq kadu kecopong. Iye basen beliau. Basen Syekh Saifur Rahman Al-Muhim. Nggih, tiang pelungguh sami, jari fasik niki adalah perbuatan yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu. Lanjutan hadis nike, "Wa qitaluhu kufrun," dan membunuh Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah hukumnya kufur. Bahaya. Kembeqn mencela, menghina, sambungan kance membunuh. Lueq dengan maraq nike silaq bapaqan. Lamun dengan lauq apure. Nggih, dengan lauq nike sangat tinggi derajatan. Lalu-lalu nike, gede-gede nike, raden-raden nike. Ndeq kanggo salaq base bebaos. Ie pun lueq perang dengan nike lah, dengan lauq. Napi lantaran? Kebiasaan lantaran saling ngoloq. Ngoloq, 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 mujari besiaq, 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 mujari saling mati. Ie pun dimulai dengan saling mencela, menghina, lama-lama jadi pembunuhan. Saling mati jadi, wa'iyadzubillah. Oleh sebab nike tiang pelungguh sami, wa qitaluhu kufrun. Membunuh tiang pelungguh sami hukumnya kufur. Oleh sebab nike ada dosa yang besar sama dengan tiang pelungguh sami syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi nike tiang pelungguh sami? Membunuh orang beriman. Napi firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam." Wa man yaqtul mu'minan, dan barang siapa yang membunuh orang beriman. Mukminan, sekeq. Ndeq kene enem. Mukminun, orang-orang sekeq doang mate dengan beriman. Basen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muta'ammidan, dengan cara sengaja. Sengaja mateqin. Ndeq nape gara-gara ndeq sengaja. Nah, niki tiang pelungguh sami. Dari muta'ammidan niki tiang pelungguh sami bisa kita mengambil beberapa pelajaran. Contoh mangkin niki eleq bumi Indonesia atau eleq luar Lombok, lamun Lombok jari kuah dengah niki. Laguq lamun niki luar daerah jaq lueq. Berita anak membunuh ibunya, anak membunuh bapaknya. Dalam ilmu waris atau ilmu faraid, tiang pelungguh sami, dengan saq mateq inaq atau amaq atau seninen, nah, niki tiang pelungguh sami, maka dia tidak akan mendapatkan harta warisan. Karena ada tiga sebab orang itu tidak akan mendapatkan warisan. Araq telu sebab tiang pelungguh sami. Napi sebab ndeq mauq warisan? Pertame, al-qatlu, membunuh. Araq anak mateq amaqan, ndeq mauq warisan. Timaqan beriman. Putus dari warisan. Ndeq mauq warisan. Saq kedue, tiang pelungguh sami, adalah wakhtilafid dini. Berbeda agama. Nggih. Amaqan Islam, wa'iyadzubillah, anakan murtad. Sugul eleq agama Islam. Araq contoh ni dedare Lombok merariq kance dengan Hindu. Ah, wa'iyadzubillah, ie pun jaga-jaga keturunan, wa'iyadzubillah. Gare-gare merariq kance dengan mame, ie gagah laloq badeq mame no, ndeq naraq dengan Islam gagah maraq meno, mu ie kance merariq kance dengan Hindu, wa'iyadzubillah. Oleh sebab nike tiang pelungguh sami tetep tunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ade tetep kuat dalam, teguh dalam menjalani atau dalam keyakinan kita ke dalam agama Islam. Allahumma tsabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, kuatkanlah hatiku kepada agamamu, ya Allah, yaitu agama Islam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Putus ndeq naraq hubungan timaq anak, timaq amaq. Tidak ada kaitannya. Putus gara-gara beda agama. Seperti Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Sedih Nabi Nuh, bije ndeqn milu, ndeqn turut beliau. Tesuruh taek kapal, ndeqn mele bije nike, ndeqn mati. Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma', unin. Taek juk atas gunung, wah, adeq selamet tuh nih. Bekeh ya. Ndeqn mati tular manuh. Suruh siq amaqan, "Irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Taek anak, taek. Ndeq turut dengan-dengan kafir tie. Lawan termasuk golongan dengan-dengan kafir. Bekehen. Pagahan. Ya, buktian ndeq demen tekene pagah peraye. Ampure peraye niki nggih, tempoq, tempas. Peraye, laguq tengaq, tiang peraye kute, kute as tadi. Nah, nike tiang pelungguh sami araq kene pagah peraye, ndeq demen kene pagah peraye. Pagah nike sifat yang tidak baik. Pagah nike mele menang mesaqan. Ndeq mele dengah-dengah, "Oh, aku doh, aku, aku." Ndeq mele dengah nasehat dengah. Wah, dengan peraye bagus-bagus. Nggih, dengan peraye ye bagus, bagus. Ai, beng, kene pagah peraye niki nah, dengan tolak. Sesenggak. Ah, kaya kene tiang nike. Suruh taek kapal, ndeq kayun taek kapal. Akhir ngona-ngona, muq milu mate tenggelam. Sedih Nabi Nuh. Sedih. Nabi saja bersedih, apalagi tiang pelungguh sami. Ruen anak macem ruen, a'yadzubillah, ruen kanak mangkin. Tetep nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, bila malem waktu nanak ketindoq, siruqan bacaan doe, selawat. Umbaq anak, nih, ndeq mentang-mentang jari tuan guru, nih, mele umbaq anak, kan. Wah, tiang jam kelokoq buat anak, tiang nain kelokoqan. Adeq lemaq lamun misal wah toaq ndeq tao nai mesaq, adeq saq kelokoq ko. Woi, teteh. Iye, entah nike tiang pelungguh sami. Ampure, bodo nike payu. Nah, niki tiang pelungguh sami. Nabi Nuh sedih. Sedih. Bije ndeq turut beliau. Napi basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qala ya Nuhu innahu laisa min ahlik." Wahai Nuh, sesungguhnya dia bukan termasuk keluargamu. Ndeq ie termasuk keturunanmu. Karena Nabi sudah terputus dengan dia, tidak mau mengikuti orang tuanya. Pade maraq tiang pelungguh sami, wa iyadzubillah. Jaoq-jaoq tiang pelungguh sami, lamun araq dengan mame atau dengan nine, kanak nine, kanak mame, sugul leq agama Islam, maka terputuslah nasabnya. Tetu sugul leq rahim pelungguh. Tetu darah daging pelungguh sami. Laguq kalau dia keluar dari agama Islam, maka terputuslah. Tidak ada hubungan. Maka dia tidak akan mendapatkan warisan. Berikutnya, tiang pelungguh sami, saq ketelu adalah ar-riqqu. Lamun masih jari budak, nah, laguq mangkin wah ndeqn araq perbudakan. Zaman laeq, budak ndeqn mauq warisan. Berembe contoh kembeq budak ndeq mauq warisan? Karena amaq niki dengan hur, nggih. Mun merariq kance budak nine, tiang pelungguh sami, muq anak niki jari budak. Nah, niki tiang pelungguh sami. Atau sebaliknya, tiang pelungguh sami. Nggih, inaq amaq jari budak, nggih, musaq nine huriyah, tiang pelungguh sami merdeka, anak jari budak. Ah, niki tiang pelungguh sami jaq ndeqn mauq warisan. Oleh sebab nike tiang pelungguh sami membunuh tiang pelungguh sami lamun antar keluarga, maka terputuslah warisan-warisannya. Masalah warisan niki. Lamun dengan tuah tiang pelungguh sami mut mate maraq kejadian yang terjadi pada enam laskar FPI tiang pelungguh sami, nah niki jaq fajazauhu jahannam. Ganjarannya adalah neraka jahannam, wa iyadzubillah tiang pelungguh sami. Ye upaq jari dengan-dengan saq mate dengan saq sengaje. Khalidan fiha, tiang pelungguh sami, maka dia akan kekal di dalam neraka jahat. Wa iyadzubillah, pada maraq dengan kafir, pada maraq dengan lamun ndeqman taubat. Lamun wah taubat jaq tiang pelungguh sami, insyaallah mudah-mudahan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Terutama wa iyadzubillah ite di Lombok mangkin niki. Ampure begal, wah pire dosanya mate dengan-dengan saq mun rampok. Lamun ndeq aru bertaubat, wa iyadzubillah, neraka jahan, khalidan fiha, kekel ke dalam neraka, wa iyadzubillah. Angge, mudah-mudahan mau pedait malik lain sekali, karing sekali, mudah-mudahan maut bedait. Amin, amin, ya rabbal alamin. Adeq saq mau bedait tiang pelungguh sami araq amalan niki tiang pelungguh sami tebeng isiq Syekh Mahlayan Al-Banjari. Mudah-mudahan dengan kita berdoa niki maut bedait malik. Lamun ndeq bedait leq dunia, mudahan mau bedait leq akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al mar'u ma'a man ahabba fil jannah. Iya, hai-hai kacet cinta, hai-hai kacet sayang, saling kangen, iya bedait leq dalam surga. Kaya nike? Nggih, iya wah nike pengganti doa saq lemaq nike, tiang pelungguh sami. Lamun jaq lumbar bapaq jaq begawean, baca doa niki. Lamun yaq bilin dengan anu selakian, pelungguh mindah baca doa niki. Nggih, tiang pelungguh sami pasti sering mendengar doa niki, laguq ndeq taon kelebihan. Napi doa niki? Kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya kena la ilaha illallah, pelungguh kena Muhammadur Rasulullah. Silaq bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami kita semua bisa dikumpulkan kembali. Muat bedait leq lain waktu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tiang tunas maaf dengan segala kekhilafan tiang, kekurangan tiang, bahwasanya niki leq kekurangan tiang sendiri. Lamun araq benar, nggih, niki leq Allah dan Rasulnya, tiang tutup. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.